Prezidénsia Repúblika hamutuk ho nonu Governu Konstitusionál realiza Natál hamutuk ho prizioneiru Becora. Prezidente Repúblika reprezenta husi asesór Quintiliano Moniz ho ekipa, no Primeiru-Ministru reprezenta husi Vise-Primeiru-Ministru no mós Ministru Justisa, Ministra Solidariedade Sosiál no membru governu seluk, inklui padre, fahe domin no ksolok Natál hamutuk ho prizioneiru sira iha Becora. Iha biban ne'e, Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay, liuhusi diskursu iha prizaun Becora, Tersa ne'e hateten, liuhusi Natál no tinan foun, hotu-hotu bele halo reflesaun no valoriza espíritu domin, pás no prosperidade. Nia dehan kontente tanba banda múzika entrega ona ba prizioneiru husi asesór Prezidénsia Repúblika, no kontente liután ohin mai fali ho ministru no ministra, padre no ekipa lubuk ida, iha hakfodak uitoan tanba ohin espesiál tebes. Nune'e mós Ministru Justisa Sérgio Hornai hateten, iha Prezidénsia Repúblika, iha organizasaun non-governamentais nasionais no internasionál, hamutuk iha fatin ne'e hodi partilla no festeja Natál kmanek hamutuk ho prizioneiru sira. Ministru dehan prizioneiru sira la mesak iha sosiedade ida-ne'e, maske iha uma prizaun laran, hateke de'it ba uma sorin-sorin, beleza iha laran. Ministru dehan prizioneiru sira la izola, maibé mai halo formasaun no halo reflesaun ida kle'an hodi muda komportamentu, halo reflesaun vida espiritualidade ne'ebé padre fahe ba prizioneiru sira. Nune'e mós Diretór Prizaun Becora Agapito Canto dehan, tuir programa tinan-tinan sempre selebra Natál hamutuk ho prizioneiru sira, la'ós iha Becora de'it, maibé iha Suai no Gleno mós. Nia hateten iha Natál hamutuk ne'e ekipa Prezidénsia Repúblika no mós governu fahe prendas ba prizioneiru sira, la'ós foin, maibé kada tinan sempre lori prezente ba prizioneiru. Emerenciana Pinto, STL News.